Buenas tardes, sí. A ver, pillami kankichik, Iglesia Belén, de 12 Tribus, Catazo, Camino de Luz, alguien más por aquí. Muchas gracias. Bueno, gracias por esta invitación. Gracias, Eddie, y gracias, tío Manuel, tía María, y gracias, flamantes ya casados, sí, novios, bueno, como quiera. Bueno, voy a cantarle esto de aquí. Novia nirka shamunki cantankapak, chaypi shamurkani antes. Ña mana cantachikpika ña wiki urmakurka. Muy bien, vamos, maestro. Y aprovecha los que están con el alimento y disfrute, por favor, del Alicito también. Dios bendiga. Buenas tardes. Carlito, felicidades, buenas tardes. Esto va para ti, dedicado, y para Edelina, sí. Es como que Carlos dijera a Edelina: Kanta kuyashpami, ñuka shunkuta kurkani. Y maypi kanki familia, camino a la luz, camino de luz. Kanta kuyashpami warmiku, ñuka shunkuta kanman kurkani. Kanta kuyashpami warmiku, ñuka shunkuta kanman kurkani. Yaya Dios yachachishkamanta, kunan kay puncha sawarirkanchik. Yaya Dios yachachishkamanta, kunan kay puncha sawarirkanchik. Sí, Señor. De dos vida a una vida. Y sumak sisata shina warmiku, tukuy shunkuwan kanta kuyasha. Y sumak sisata shina warmiku, tukuy shunkuwan kanta kuyasha. Y llaki hapikpi wakay hapikpi, ishkimanta rikushpa kawsashun. Y llaki hapikpi wakay hapikpi, ishkimanta rikushpa kawsashun. Claro que sí. Pastor Himalaya nirka, kunanmanta alli riksina kallarin, yachana kallarin. Ay, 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 ay. Asha durullami kawsayka, pero Diosta mañashpaka siempre hay triunfo. Felicidades, Carlos y Evelina. Y kunan kay punchamanta warmiku, ishkimantami shuklla tukunchik. Y kunan kay punchamanta kusitu, ishkimantami shuklla tukunchik. Yaya mamata sakinchikmi, ishki tukushpa kawsankapak. Yaya mamata sakinchikmi, ishki tukushpa kawsankapak. Ñami pastor yachachirka. Los casados buscan su casa. Sumak sisata shina warmiku, y tukuy shunkuwan kanta kuyasha. Sumak sisata shina warmiku, y tukuy shunkuwan kanta kuyasha. Llaki hapikpi wakay hapikpi, ishkimanta rikushpa kawsashun. Llaki hapikpi wakay hapikpi, ishkimanta rikushpa kawsashun. Wañuy chikanyachinkankama, wañuy separankakama. Y kunan kay punchamanta warmiku, ishkimantami shuklla tukunchik. Y kunan kay punchamanta kusitu, ishkimantami shuklla tukunchik. Yaya mamata sakinchikmi, shuk kawsaypi kawsankapak. Yaya mamata sakinchikmi, ishki tukushpa kawsankapak. Gracias. Gracias, gracias, gracias por la participación. Y seguimos con los hermanos de proyecto. Cantaba Chapo. Eso, muy bien. Ama Carlito, gas. Trabajanami kanki wawa tuta y punllakunaka ña pastor predicarka. Sin descansar nirkami. Israelkunapa tiempo imapika watata mana lluqshina ni policía gash ni militar gash manatik rina nirkami Carlito, por favor. Kunan kay pandemiaqa debilkunataka ratito unquy hapincha ninmi wawa, chapuy wawa. Yana mishkimi chayka, tsawarmanta mishki. Eso, chay mikuy, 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 mikuy. Ñuka ña karay nikpika karankillami warmiman. Mikuy, mikuy, wawa, mikuy, eso. Tapuy kanpak yayito Pedro de kashna chawsham riki. Ñawipish achikllama. Eso, vamos tía María, vamos, vamos, vamos. A ver, yaku illan, yaku illan, chayman, yaku illan, pero mañi, mañi, mañi. Ya. Ya, vamos, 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 novia, vamos. Ya, ama shamunkipi, ñallami, ay, kaya kanmanka karasunllami. Muy bien, kashnami, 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 si yayitukuna ñawpa mamitakunapaj kawsay chashna, sumak, sumak kawsay, alhaja mikuy, Guayaquilpi mana, eso cuchillos, apan papi, awkatichunka, eso, ay papito, paz. Ya, vamos Pedrito, vamos, yachachi, rimayon, rimayon, wawa, kashnami riki ñukanchik mikuna. Yakuta nishpaqa willanki, willanki ashawan, eso. Ya. Ya, uchitun, uchitun. Uchituwan churanki, uchituta churashpami riki tayta Pedro pukajlla ñawi. Eso, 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 vamos, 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 Edel, vamos, vamos, Eddie. A ver, vamos, fue, chay cordonmanta ama kichkimunki. Eso, muy bien. Vamos, chashna. Kunan si karay Edelina. Pastor yachachishka shina, hayka cosito, amito, ñuka rey, ñuka shunguito. Bienvenido al huerto de Edén. Aquí hay toda clase de fruta, ni. Kay eso, wey, huevito ña, muy bien. Shuk vasito apamuy cucharawan, azucaron upyachingapaj. Eso. A ver, vamos, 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 Eddie, vamos. Vamos, Lice. Bienvenido al huerto de Edén, amito, kaymi, kay tukuy mishkimi kaypika tiyan ni. Vamos, vamos, hija, vamos, vamos. Pero despacio, con cariño, con amor, para que no se asuste. Si se asusta, regresa gatazo. Eso, eso, eso. Vamos, vamos. Chashnami kay huerto de Edenpika. Amo. Ya. Tukuymi tiyan ni, mielpish tiyan, fruta tiyan, higo tiyan, uva tiyan. Palmerakunapish maravillami shamuy cosito kaypi disfrutanki ni. Eso. Ya, muy bien, tayta Pedrito. Ahora sí, Carlito, vamos, vamos, dígale. Ñami shamuni kunantajka. Maypi mapa kiwitakuna tiyakpika estoy para sacarlo ni. Shuyayrik, shuyayrik. Eso, vamos, ahora sí, Eddie, vamos, reciba. Ya. A ver, policíakunata kaymanta, policíakunata kayami, por favor. Luisito, por favor. Luisito, tenga la bondad de sacar, por favor. Eso, vamos, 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 vamos. Muy bien, muy bien. Trae hermoso, hermoso. Kaymi kan, kaymi kan, kawsay. Ya, pastor, yachachishka shinaka. Ya. Eso. Hayka Eddie. Muy bien, un vasito, por favor. Maypi kan, un vasito con cuchara. Tenga la bondad, présteme. Muy bien, eso. Carlito, Cosito. Kullukunaka riparangami. Tulluyan ningami. Hayka aguacatewata mikuy fuerzasapa kanki. Eso, vamos. Muy bien, muy bien, vamos, vamos. Ya. Mikunki mama Antoñita, mikunki hayka naranjita sopa y costapika calor humpichinlla. Muy bien, muy bien, canchapish tiyakun. Ya, uchituta pikashpa kuy hayka cuchillo. Eso, pero ñatik wakachinkiman. Muy bien, muy bien, eso, eso. A ver, maypi kanki los de Zambrano, gatazo, a ver, gatazo, ya mismo, ya mismo, ya mismo te toca. Eso. Chashnami, Pedrito, allichu kashka. Eso. Kan apamushkallatikmi. Kuchi wiritawan alajata chapudo. Ñawpa yayitukuna kuchi wit carnavalpi, año nuevopi kuchita wañuchishami machkita chay ruradomi. Muy bien, muy bien, sí. Un vasito por ahí, un vasito para Lolo Wawatash kunkapaj Carlitoman. Jugo quiere, jugo. Ya, chaypi chay. Un vasito vacío, por favor, tenga la. ¡Ey! Sostarín, Edelina. Muy bien, está bien, está bien. Manta. Luisito, señor policía, tenga la bondad, señor policía. Deme sacando, por favor. Vamos, Carlito, toma, Carlito, toma para ella también. Los dos tienen que engordarse. Toma, Carlito. Después te toca a ni. Eso. Ya. Ya, ya, Pedrito, acá. Mikusha ninkichu lolonta. Un vasito, un vasito. Eso. Vamos. Qué bien. Chaywanka ima unkuy ni ima corona ni mamana shamunkachu. Vamos, hijo, vamos. Eso. Despacio, con gana. Todavía el tiempo largo. Muy bien. Vamos, Carlitos, vamos, eso. ¿Quieres azúcar o canchita, algo? Vamos, vamos, sin pensarlo dos veces. ¡Eso! A ver, tío, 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 vamos, tío. Eso, ay, cobita, ay, ca. Este es el huerto de Edén. Este es el huerto de Edén, ¿sí? Y gracias a Dios, nishpa, sin trabajo. Tukuy mikuy, eso. Muy bien, muy bien. Chapunki, chapunki, hillu solo mikukunkichik. Ya. Mama Antoñita riki caldo tiyakunri mana. Hayka, yaya Pedrito, hayka. Gallinas tiyakushkarik mikuy papito mikuy. Yari kanka largo viaje gatasomanta sukta horas chayamunak. Muy bien. Mishkita amushi, mishki, mishki alli, mishki nerviosta anchuchina, mishki. Eso, vamos hija, vamos, vamos, vamos. Tía. Calditota, chay apamushachu calditota. Lolonta ninkichu tía. Ña mana ninichu nin tiyaka ña lolonta ña. Vamos, vamos, vamos. Mikunki, mikunki, mamita, mikunki, warmiku, mikunki. Ya, haykanin, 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 ña, haykanin, ña. Ya, ri, warmiku, ri. Ya, ri, shuy, shuy, shuy. A ver, señor policía, tenga la bondad de sacar. Ya, eso. Ña wiksitapi huntakpika, ña pita apamushpa tiyachishpaka, ladoysh rinkilla. Aliri shuy rikusha pi yarikachikushaka aliri makichuta kunka. A ver, ¿cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es? Ña piyarikachikushaka alirito makichota konka ya. Muy bien, eso. Comerán aguacate, comerán aguacate, por favor, papi. Aguacate mana dormichin, aguacate mari mana mana debilidad apamun, eso. A ver, ¿cuál es? ¿Cuál es? ¿Cuál es? Vamos. Eso, kaymi sumak kawsay kay. ¿Ya? Présteme una sillita más. Esa está con cordón. Otra silla más por ahí, préstenme. Vamos, vamos, están largo todavía, nada no comen. Eso. Ya. Mikuy wawa, mikuy, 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 mikuy. Muy bien, muy bien. Ya se preocupan. Mikuy Carlito, mikuy, eso. Ya, yakiton katichi. Ya, shami warmiku, shami mamita, corre mama Rosita, shami. Corre mamita, corre kushita, corre. Shami, shami. Ya, aliri yarikachishaka makita chotakun nirkani. Shami mamita, shami. Ña aliri yarikayan kashaka makita chotankapi. Shami kaymi mamita, shami warmika, shami corre. Kaymi shami kayta vueltata kuy corre. Shami warmika, shami. ¿Quién más? ¿Quién más? ¿Quién más quiere? Ya, shami, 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 kaymi, shami, corre. Ya. Ya, pero chapuy, na, na, mikunkichik, nimata, mikuychik, mikuychik, ashawan. Ya, vamos, Carlito, vamos, vamos. A ver, señor policía, tenga la bondad. Coma, coma, coma usted primero. Invitado especial. Bueno, ya. Papelito ta mayjan favor de ruraychik papelito. Fichanapaj papelito. Ya. Chashnachu, chashnachu, vamos. Ya, Pedrito, ñacho. Na chapu kashkankika. Eso, ahí está papelito, ahí está papelito. Yo le paso papel, eso. A ver, que no se escape la novia, por favor. Mikuy, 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 Eddie, mikuy, hayka papel. ¿Ya? Hayka manguito tashkari, manguito, mira, manguito, bien bonito. Ñacho, ñacho. Ya, kunansi libre de chapuy, ña libre de chapuy, kunansi. A ver, vamos, Carlito. Chapuy libre de ña. Karasha ninki invitados, muy bien. Mana yachan chapunata wamrakuna. Llakimi chayka. Chapuy mamita, warmiku, chapuy kushita, eso. Eso, mishkitapish cuchillón pakishpa churi, mishkita machkapi. Ya. Vamos, Carlito, vamos. Ama carita pingachingi, Carlito, vamos, eso. Ya. Eso, qué bien, Carlito. Ay, Catarina. A ver, que no se escape la novia. ¿Dónde está la novia? Eso, qué bien, Carlito. Chaypi, chaypi, chashna, chaymi alli. Eso. Vamos, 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 vamos. Ya, vamos, Lice, vamos, vamos, vamos. Tukuchina kanki, si no, na rinkika. Eso, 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 vamos, vamos. Ya. Ama kunkarinki chapunata. Muy bien, muy bien. Ahora sí, Carlito. Ña, kunan sí, ña. ¿Quién dice yo? Kunan sí, ña, shamunki, ñami chapu listo, shamuy tiyarinki, wiksita hunda, mikushaka rinkillami. A ver, ¿quién dice yo? Kawsanatami ari ninkichik. Llakiwan kashpa, kushiwan kashpa, wañuy chikanyachinka. Shamuy warmika, corre. Corre, mamita, corre, corre. Shamuy, kaymi, shamuy. Shamuy warmika. Muy bien, vamos, vamos. Eso, Eddie. Eso, Carlos, vamos. No. Ama pingachinki, ama pingachinki, eso. Vamos, vamos, Carlos, vamos. Ñacho, ñacho. Eso. Muy bien, muy bien, qué bien, oh, qué bien. Chashnami katinchik chapuy, kaymi kan sumak kawsay, kaymi kan. Proyecto Agape. Hoy como ayer te escribo mi canción. Tú sabes bien que eres mi pasión. De todo lo que hice, de todo lo que hago, de todo lo que haré, es por tu amor. Te escribo mi canción. Tú sabes bien que eres mi pasión. De todo lo que hice, de todo lo que hago, de todo lo que haré, es por tu amor. Amor, ay, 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 sin ti no viviré. Amor, ay de mi alma, eres tú mi única luz. Amor, ay de mi alma, sin ti no viviré. Amor, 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 ay de mi alma, eres tú mi única luz. Yupaychani kayakama. Minchakama, shuktak punchakama. Dios se lo pague. Pagui Gatazo Zambrano, Kikuna y Panicuna. Dios se lo pague, Iglesia Camino de Luz. Pagui Ninche, familia Morocho, familia Caizaguano y familia Milagro Mante Shamucuna. Dios se lo pague. Kayakama, Minchakama y shuktak punchakama.